Maya makoy kachakandi khuram bachakani. Hauji chaloge maya aduga mafamda jawraga mujarake lambida chara ujarake. Karo mayam karo. कुछ भी नहीं अगर मेरे हाल मेरे जान तेरे अलावा क्या मेरा कोई मुझे पता नहीं बिना तुझे देखे मेरा दिन ये गुजरता नहीं कि दिन भी चाहे रहेगी तेरी तुझसे दफा नहीं डरता तुझसे मैं पर नहीं रह सकता दूर तुझसे मैं तू ले मुझे मजना हो जाओगे साबुन हाजिर लगी lambi ma lai sang hong kini hauji siga haijal lani khoi me sa sil lagi sang sina sil ta lagi sang ban Serious? Yeah. Kalau soalnya sandu, jadi ha soalnya saja. Macam ni. Oh, dah mesti cepat ni. Ting tung cepat dah suara jadi banyak cepat dah suara jadi wah, dah. Baik. Betul. hauji kachakandi ki ông nào tay không phải lay jon ba mayam dukan cái mẹ này mình không mình ở bên đó cái thằng akhoi kumtharage kachakandi ki gate leire khoi siga sawani mayam matang ujarake mayam मंदिर जो है सेकंड महादेव मंदिर लगे सेकंड कचकंदी मंदिर sina mando mi am ponna sina sinari sina महादेव corona भी तो हो रहा है 어디 오시가 미산 주징 어징게 마마 라이 코라 미산 단나무게 시스저 가차간디 이마 레이레 데비 마 레이레 पूजा तौनारी चंगहनदे अखोय लापना सम लाइसंग मापानदे खोरमने हेरुक लई करी करा लोइना पिछन खरे बटिन अखोयना सिगा थाजा हौरे बटिट सिगाना अखोयना बटिट थारे हानादि चंगहनलामनि हौजिकति चंगहनदे हानादि अखोयना चंगा थारमनि हौजिक थाहनदरे सिगा मीना पथानबगि मफम mandap leire aigi tukri do piraktrine saina phajana khoramuse pisan kadam chahare ha pukhi sida thenggu lay thenggu joyan to kachakandi pukhi
ꯊꯦꯡꯒꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯦꯡꯒꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯨꯔꯤ ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯄꯣꯠ ꯄꯤꯖꯔꯤꯅꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤ ꯀꯆꯥꯀꯥꯟꯗꯒꯤ ꯇꯔꯇꯔ ꯂꯩꯔꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯗꯣ ꯊꯦꯡꯒꯨ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯆꯥꯀꯥꯟꯗꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯣꯟꯕ ꯇꯔꯇꯔꯁꯤ ꯊꯦꯡꯒꯨꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯔꯦ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯖꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯜꯂꯅꯤ ꯍꯟꯕꯒꯤ ꯇꯌꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯁꯤꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯌꯧꯔꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯦꯟ ꯔꯣꯗꯇ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯕꯒꯥꯟꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯎꯗꯥꯕꯣꯔ ꯂꯝꯕꯤ ꯄꯂꯥꯕꯣꯟ ꯂꯝꯕꯤ ꯕꯒꯥꯟ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯕꯒꯥꯟꯗꯨꯅꯤ ꯎꯗꯥꯕꯣꯔ ꯕꯒꯥꯟ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯕꯒꯥꯟ ꯄꯂꯥꯕꯣꯟ ꯕꯒꯥꯟꯂ ꯇꯔꯥꯄꯨꯔ ꯕꯒꯥꯟꯂ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯐꯝꯗꯅꯤ ꯀꯆꯥꯀꯥꯟꯗꯤꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯎꯗꯥꯕꯣꯔ ꯕꯒꯥꯟ ꯆꯤꯡꯉꯝ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯤ ꯆꯥ ꯕꯒꯥꯟꯗꯤ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯆꯤꯡꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯐꯖꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯣꯇꯣ ꯅꯝꯅꯕ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ चलो चल बाबा मांग था सासे फजदरा मैं साथे ने फजे Ayam cari fajadra yang itu oh fajir sudah suci mulai kau ini tuh kena फजदरा याम फजाइए सासे मैम अखोई बजी झुम जौरे हले नी मतंग चलो चलगे मैम बाय